Nangi na tao amana mang han kraba Maria se hot na khi ai hak na kan na ba Masin khang da hik na kap na Nang na lak thok ke khan lak li wa kui re chimbal thong da hai tri ngai dai di ha na khang khe si ra ka da khan na thim na loi na basum na si hai de bim si ra ke nang buk ka thok lam la ke kari ya ra ka se wa ka lak kan si nang ni nak ta nak sin si ke pun chi chu pa lai san ni ai ta mor tari ba ma mi si di ka na na ko kan ba ngam ga ni chat ka ba su nung shi ba di ya ma khap ta ni Apang ba di masing yam lam ni Nang di ay kita mo'y kita dyan ni Nang halap po ay nangay kini Diyan ka ba so Tarok tamlaga nang na ay bu Hingki ni ay di nang gidama